iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Dda Yidir. Allag, allag. Dda Yidir. Dadda-k Bergaz ara k-id-yessalin ilemẓi am kečč. Tagi telha. Urɛad nebdi ssuq, aql-ik la tettqijdiḥeḍ, teɛyiḍ akk. Ffɣent-d turin-ik. Mačči d annect-agi a Dda Yidir, d iṣebbaren-agi ara yettaqraḥen, d ijdiden. Akka umneɣ-k. Nniɣ-ak, tura nkemmel akkin ar ssuq-inna n lmal. Ad walaɣ ma d-afeɣ taɣaṭ akked mmi-s. Yelha uyefki n taɣaṭ di Remḍan, aql-i nniɣ-ak. Meɛna, ḥess-iyi-d. Ḥader ay tɛerqeḍ diɣen, akka i ttnadiɣ gar iɣeḍɣuḍen akked wulli d stia akked testan. Awa xaṭi, ha? Ih, aql-i nniɣ-ak. Afisti, afisti. Kan wihin, muqel. Alwa. Atan, atan, atan. Alwa. Jbid Rebbi ẓriɣ. Akken i yeččur d nniya ay ččuren lǧiban-is d iṣurdiyen. Yeɛni Rebbi. Acu tenniḍ? Ad ten-sṭenṭen? Ma ten-sṭenṭen, wa ɣef wacu d-hedreɣ keččini? Atan, eh. Mustac-agi? Anɛam. Yeɛni Rebbi. Ad ssiwleɣ? Siwel, siwel. Wa lḥal! Wa lḥal! Wa lḥal! Rbeḥ, rbeḥ! Ala wagi yennan belli d lḥaǧ i kem-id-hedder. Keččini, oui. Wagi yennan belli d lḥaǧ ay argaz yellan. Nniɣ-ak-id d lḥaǧ, d ɛuzzu, d ɛuzzu. Ya. Ya, ad k-zzenzeɣ taɣaṭ. Tɛeqleḍ-iyi-d, bɣiɣ ad aɣeɣ taɣaṭ. Bien sûr, mi d-tewwiḍ akka, ẓriɣ akka taɣaṭ tebɣiḍ ad taɣeḍ. Acḥal ihi akka i tebɣiḍ ad tezzenzeḍ amencar-agi? Amek? Acḥal i tebɣiḍ ad tezzenzeḍ amencar-agi? Amencar, d amencar. Amencar! Ih. Taɣaṭ-agi am tagi, isemma-yas amencar. Ihi d ayen ur d-nenna ara, ur d-newwi ara. Wagi, tagi teqqareḍ-as amencar? Ih, xẓer-itt amek tmugi. Ur ttxezzir ara la carcasse. Ih. Cuf leḥleb, cuf, cuf. Leḥleb, eh. Ad tafunast ma iɛerz-itt Rebbi. Ya, akin ibɣa ad aɣeɣ taɣaṭ, mačči d tafunast, mazal ur ssawḍeɣ ara i tfunast. Keččini ay argaz lɛali. Ḍan tessneḍ-as i lmal-agi, yerna mliḥ. Ya? Axaṭer ur truḥeḍ ara dihin. Ur truḥeḍ ara dihin. Truḥeḍ-d ar dagi. Ar taɣaṭ-agi. Anɛam. Ah, tagi mačči d taɣaṭ. D acu-tt ihi? Ah, d taɣaṭ n temɣart. Yah. Teẓriḍ acu lmeɛna-s neɣ xaṭi? Ih. D tamalṭit. Nɛam. Tesɛa ayefki. Yerna aṭas. Allah ibarek, Allah. Ma nniɣ-ak yessen ad yehder uḥbib-agi, yessen ad yehder. Yessen ad yehder, amek ihi? Sefhem-as a Fistic, sefhem-as. Acḥal akka i tenwiḍ ad tezzenzeḍ, ih? Sɣur. Atan da, acḥal i tenwiḍ ad tezzenzeḍ? Isawem-i! Ah, nekkini ad aɣ akken tebɣiḍ keččini ma tebɣiḍ ad tezzenzeḍ. Akken bɣiɣ nekkini, xas ḥiwez-d izegzawen-nni. Yah! Yah! Ihi nṭeq kan akka, efk-iyi-d ssuma-k. Ar tessawmeḍ ad k-d-iniɣ. Atan daɣen ad d-nuɣal ar dinna. Obligé! Ah, nekkini ay argaz lɛali. Aqeṭṭu akken tenwa nniya-w. Dɣa tesbineḍ ihi, ma tesɛiḍ nniya, wet ihi. Yallah. Ya, ma sɛiɣ nniya. Ah. Ṣafi, ahi dagi kan ara neqqim ihi, keččini, nekkini, wagi, ay argaz lɛali. Ɣef 5 ṣṣbeḥ i d-nekcem ssuq. Ula d nekk ɣef 5 ṣṣbeḥ i d-ruḥeɣ seg uxxam. Kečč i d-iruḥen i wakken ad taɣeḍ. Efk ssuma keččini. Atan daɣen ad d-nettɛawad. Amek ihi? Akin nniɣ-ak-id nniya-w. Ma tebɣiḍ ad k-tt-id-fkeɣ, tura ad k-tt-id-fkeɣ. Acu tettarjuḍ, eh? Ihi, nekk nniya-w, ma nniɣ-ak nniya-w baṭel. Amek? Nniya-w baṭel. Ay argaz lɛali. Keččini mačči d tuddar-agi akk i ɣ-d-izzin? Iban kan akka tuddar-agi i d-izzin, awa seg igenni i d-qqerṣeɣ. Baqi lɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Keččini, tbaneḍ deg irgazen-nni lɛali. Tbaneḍ d argaz n wawal keččini. Akka. Xezzer, xezzer, Allah ibarek, xezzer. Ay a sidi Rebbi. Xezzer, xezzer. Lqedd, ṣṣifa, yerna d azeggaɣ. Icelɣumen d widak-nni n Dda Ḥemmu n At Yiraten. Anzaren-ik ruḥen deg igenni d inifiyen. Ya. Ifassen-ik d ibelbaḍen d iḥercawen. Nniɣ-ak keččini. Wergaz-nni, yergaz-nni yekkaten uzzal. Yettaɣen lmal, awexxer ar deffir ulac. Nniɣ-as a Mebruk, ay hedder. Ah, akka s- Nniɣ-ak a ḥbib-agi-inek. Ay yesɛa leḥrir, yesɛa leḥrir, yesɛa leḥrir. Ḥader kan ad d-ntun isennanen. Ah, bɛed ccer isennanen. Kul bɣa kan iferqacen. Tura akka s-nettxerbar lxir d wakken nebɣa nekni. I uyefki. Tesɛa ayefki? Amek? Ayefki? Ih. Ah, d aẓayaṛ! D aẓayaṛ. Qqaren aẓayaṛ neɣ xaṭi? Ssneɣ. D aẓayaṛ! Ih, tagi, ihi, ya ay cucef. Ya mi ara d-nruḥ ad tt-nẓeg, ilaq ad d-nawi abarǧu. Obligé. Ay argaz lɛali, nniɣ-ak-id zgelli. Tagi d tamalṭit. Tamalṭit meḥsub-ik tesɛa aṭas uyefki. Ya. Ad swen warraw-is, wa ad swen warraw-ik keččini. Ah, ma d nekkini aql-i kan akked temɣart-nni. Ma d arraw-is akka theddreḍ, ihi keččini la ten-ttwaliɣ wigi. Ma akkagi ihi, ɛla ḥsab uẓamen ula d nutni, ɣas ag uẓamen ɛni. Ayɣer akk uẓamen? Ah, meẓẓiyit, meẓẓiyit. Wala di ma tessneḍ akka meẓẓiyit meɛna. Meẓẓiyit, ih. Anɛam, ih. Ma ixuṣ, acu-d kan, acciwen-is atni da. Xeẓẓer kan. Xeẓẓer la carte d'identité-ines, a meẓẓiyit, xeẓẓer, xeẓẓer. Imi xeẓẓer acciwen-is, as tiniḍ. Ur ttxeẓẓir ara wacciwen. As tiniḍ d la moto. Ah. Ur ttxeẓẓir ara wacciwen i k-d-nniɣ. Hakka k-isenṭeq Rebbi, ah. Ah, wet kan tura i tedda, acḥal i tenwam ad tzenzem, ad kra nruḥ. Sɣur! Awa, tura akka k-d-qqareɣ acḥal tenwiḍ ad tzenzeḍ, akka k-d-qqareɣ sɣur, awa, aql-i ssuq akka seg uyefrari, ssuq akka ad yefru lejmaɛ akka ad iruḥ, nekkni ad neqqim dagi ad nettɛawad. Sel kan, sel kan, ay argaz lɛali. Ma yefra ssuq n wass-agi, ad yeɛmer win uzekka. Tebɣiḍ ad taɣeḍ, aɣ ur tebɣiḍ ara ad yesɛu Rebbi fell-ak. Wexxer akka ad d-ɛeddin wi yeǧǧan. Amek i aɣ-teẓɛem si ssuq? Amek i ak-ṣbeḥ i teṭṭfeḍ amkan dagi, a Puryan? Ad aɣeɣ akken yehwa, ad sawmeɣ akken yehwa, wagi d ssuq. Ah, sawmi! Ya bergaz! Aywa! Ad tɛeggeḍ fell-i tura kečči? Axaṭer ur tettaɣeḍ ara. Amebruk, yal ad nruḥ, wagi ur znuzuyen ara. Amek ur tettaɣeḍ ara? Amebruk, yal ad nruḥ. Ruḥ a Mebruk, ruḥ. Ad isahel Rebbi. Aǧǧ kan xemsu. Ajmeɛ kan iɣ tɣuɣni. Allez. Ssiɛqa-agi. Ur yettaɣ ara zeɛmi, claɣem ibelbaḍen. Nniɣ-ak-id ur yettaɣ ara, seg ur yettaɣ ara. Wallah, lukan yerna kra dagi taɛekkazt-agi ara texdem ccɣel. Taɛekkazt, taɛekkazt, si, kkes, kkes. Amek ihi? La mi nniɣ fiɣ ẓriɣ. Yak diɣen ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ fkan 28. Amek? Ini-as fkan 28. Ulac 28, akka t-yessawem. Oh. Ara kan kemmini ɛyiɣ deg-m. Teɛyiḍ deg-s. Tixer-as, mačči srid tixer. Ass-n ar tura ar uxxam, ad tfur deg uxxam, ad tfur deg uxxam. S-tifka Rebbi lmektub-is. Qqaren-ak at zik, win yukin zik, yewwi, ma d win yeṭṭsen ara azal, ad yagem s uɣerbal, s uqesbeḥ. Ih, umeɛna atan kra nekker ṣṣbeḥ zik. Ih. Nruḥ ar ssuq nɛetteb, umeɛna lqeḍyan ur d-teqḍiḍ ara. Ah, ya Mebruk, ya Mebruk. Ma truḥeḍ ar ssuq, ad twaliḍ, ad tesɛummuḍ, ad tmeyyzeḍ, imir mi k-teɛǧeb tɣawsa, ad tt-taɣeḍ. Ɛni ɛeddi kan aɣ. Ulac, ma di ddehn-ik a bu taɣaṭ-nni. D aɛjab ur yeɛǧib ara, yesqelliq-iyi nniya. Walaɣ tikkelt agabar i yettgabaren widak-nni. Tfehmeḍ-iyi-d akken xaṭi. D agabar i yettgabaren. Ay yernu ssuq n wass-agi yerba. Amek akka, d acu meɛna ass-agi yerba? Tessineḍ ad tagi. Yerba, lmeɛna-s, mi ara tili tɣawsa sawment lemtel s 100000, win akken i yeznuzun akken i sawmen yis 200. Ad yernu di ssuma, wakken ad k-ikellex. Ha-t-an. Takerḍa ɛinani. Ta, ta, twala. Ṣaḥa. Iwa, meɛna wallah ar tecbeḥ taɣaṭ-nni, teɛǧeb-iyi, ha? Telha, telha, meɛna ad taɣ s ssuma-s. Daɣen, iḍher-iyi akken kra yergazen akken di sin neɣ ma di tlata, wwin-d iqerra izgaren. Rnan-d yid-sen arrac imecṭaḥ, i tenna daɣen d acu lmeɛna-is? Tagi ur tt-tessineḍ ara tagi. Ẓriɣ amek i yessexdem di la télévision tagi, a Mebruk a mmi. Tagi, si zik n zik i tella. Ma tawiḍ aqrur tikkelt tamenzut ar ssuq, ha? Tikkelt akkagi, tikwal, ttseṭṭilen-as-id ula d ttṣḍila. As-ttseṭṭlen, as-d-rnun, as-d-aɣen aqrur n uzger. I wakken aqrur-nni ad yefhem, atan ad yuɣal d aqrur n uxxam. Ih. Meɛna daɣen amek ay yecfu aqcic daɣen meẓẓiy? Ih. Ad yecfu, ad yecfu. Aqrur amecṭuḥ. Ha? Am tewreqt tacebḥant ayen turiḍ deg-s, ad yeqqim i lebda. Mačči akka am nekk abḥal-iyi, akkagi yeḥfa wallaɣ. Asyar dagi ttruḥunt ccfawat. Ma ayen yellan di temẓi, ur tettuḍ ara. Ccfawat temẓi ad qqiment ḥala ma temmuteḍ. Oui. Ih. Nniɣ-ak, kečč ad testeqsayeḍ aṭas. Ad nruḥ ad nɛeddi ihi ar bu lkettan-nni. Ad d-naɣ din ar ɣur-s lkettan, ad d-nernu taqendurt-nni. Sakin ad d-neqḍu ayen nniḍen, heggi-d kan ihi iɣallen-ik ad trefdeḍ. Ah, yelha winna a Dda Yidir, ah? Lqaṭifa, yak? Awa, ziɣ texliḍ akk i lkettan a Mebruk. Wagi d lqaṭifa, wagi. Ah, wagi d ledra. Wagi yelha yemṭerḥen. Ah. Oui. Yak mazal-ik dagi? Ad d-nwali lkettan, imir ad nruḥ. Ṣaḥ, axaṭer nekkini, yella wacu bɣiɣ ad t-id-fruɣ dagi di berra. Mi t-id-friɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ḥader kan ad tɛerqeḍ. Awa xaṭer. Ḥader ad tɛeṭṭleḍ. Axaṭer ma ffɣeɣ sya ur k-id-ufiɣ ara ad ruḥeɣ. Awa. Ar mbeɛd ihi, ah. Ih. Yella lxir, Allah ibarek. A lukan ad teddu yid-i ar dagi f lǧuddit-nni, ay yi-texdem. Aql-aɣ dagi a lbaraka. Aql-aɣ akk da. Ha-t-an. Nekkini jǧaǧ i m-xedmeɣ ur yi-d-twalaḍ ara? Ala, nniɣ-as mi k-in-sliɣ ar dihin ad tesdemdumeḍ, nniɣ-as ahat fell-ak i tebɣiḍ. Nniɣ-awen kunwi, ad s-ɛewqeɣ amek ara neddu i ddunit-agi. Ma nemmeslay ayen, ma nessusem ayen. Semmeḥ awal-is s leɛqel-ik. Acḥal akka tura lkettan-agi yid-k? Wagi ixeddem 130000 i lmitr. Yeḥma. Ala, tagi d sselɛa lxareǧ. Wagi, ad s-tesserwuḍ aman, ur yettbeddil ara. Ya. Am akken i teqqarem akkenni, sired Ternuḍ ur ttagad ara. Akka ay argaz lɛali. Sserweɣ tarda. Awa, ad t-ǧǧeɣ akken i yerka. Yelha, yelha. Akka i teqqarem. A weddi ihi, ktil-iyi-d sebɛa iɣallen seg wagi. Yerbeḥ. Nniɣ-ak tamɣart-nni-inu. Ana. Akka tt-kan. Ad tafeḍ sebɛa iɣallen, berka-tt. La, bezzaf sebɛa iɣallen. Annect-a. Awi-yas kan xemsa. Ih, kečč tenniḍ-d xemsa, nekk nniɣ-ak-d sebɛa. Awi-d ihi setta. Akka tura, ad s-d-yekfu. Ma d agla yeggran, ad nexdem iṭercunen. Yerbeḥ. Bismillah. Bismillah. Ya sidi. Yiwen. Aflaf. Ya sidi, bismillah. Setta iɣallen i d-tenniḍ, ya? Setta, ih, setta. Tenniḍ setta iɣallen. Bismillah. Rju, rju, ḥbes deg ǧemɛa, rju. Waqila cektiw ndemmeɣ. Ayɣer, yelha wagi a sidi? Ur k-d-nniɣ ara ur yelha ara. Meɛna waqila d azeggaɣ i axir. Neɣ acu tenniḍ? Ay, ad k-d-negzem azeggaɣ. Ih, gzem-iyi-d deg uzeggaɣ, n axir. Acḥal ara k-d-gezmeɣ? Setta iɣallen. Yerbeḥ. Yelha, yelha wagi. Ah, yelha, yetɛedda. Wagi nniɣ-ak lxareǧ. Ɣur-k yektili setta iɣallen, ad d-rnuɣ ad d-waliɣ wiyaḍ. Yerbeḥ. Beɛd ad d-afeɣ lkettan i nekkini. Yerbeḥ. Bismillah. Yiwen. Rju ḥbes ur gezzem ara, rju ḥbes ur gezzem ara. Semmeḥ-iyi, ah. Ih, acḥal txeddem akka tqendurt-inna? Anta deg-sent? Tihenna, tawraɣt-inna. Tinna txeddem 140 000. 140? Aw! Taqendurt txaḍ 140, lkettan 130 lmitra. Iha, d awa akka taqendurt-inna. Ur sseɛdal ara. Ak qqareɣ, wagi d lkettan n lxareǧ. Ur kifkif ara, ay argaz lɛali. Ah, nniɣ-ak ad awiɣ kan taqendurt-inna. Azul fell-awen. Ɛeslama. Yernu attan teljudit-nni-inu. Acḥal ara yi-tt-teǧǧeḍ, ih? Ssuma taneggarut 140 000. Eh, bezzaf, amek akka ur tettaǧǧaḍ ara dɣa keččini, ulac? Ala, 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 ak qqareɣ ssuma taneggarut. I ma wwiɣ-tt bla ḥellus? Amek? Ad tt-awiɣ bla ḥellus. 140 000 weḥd-s. Ya, i kečč amek i s-terriḍ ihi aḥelles ihi, wagi d tikillax ihi. Anda i tebɣiḍ ad rreɣ aḥelles-agi? Aḥelles-agi yexdem 80 000. Taqendurt 140, ṣafi 220. Ih, 220 bezzaf, d acu ara ɣeɣ ɛni, d taqendurt kan d aya. Ih, taqendurt weḥd-s ay k-qqareɣ 140. Ak argaz lɛali, ers-d, ers-d. Ziḍ. Akkagi s uḥelles-agi, axaṭer yedda fell-as. Meɛna ak yedda, yedda. Meɛna 180 berka-k. Ala. Ruḥ awi-tt s 190. 190. 190. Ih, 190. Maɛlic, maɛlic, 10 000 ur wwint turrint. Ihi ẓiḍ amek ara nexdem. Taswiɛt ad d-uɣaleɣ ad tt-awiɣ. Ad yi-d-tektileḍ diɣen takit kra n lmitrat n lkettan akka. Ad d-uɣaleɣ taswiɛt ihi, ah. Ɛeslama Bergaz. Ziɣ d kečč aya. D nekkini. Ar taswiɛt ihi. Kiki akk i teqqarem. Ad d-tuɣaleḍ. Ah, yessuli-yak lgaz umexluq-inna. Iṣubb-iyi sskeṛ, yessuli-yi la tension. Ṣubbeɣ-as-d akk taḥanut ar lqaɛa, ur yewwi ula d acemma. D acu i k-ixdem ɛni amerẓuq? Ur yerẓiq wara. Nekk i d-iṣebḥen ɣef yiwen am mihina, ila kan rrezq. D Bergaz wihi. D Bergaz ma ur teẓriḍ ara. Awi imergaz-inek sagi, ula d keččini truḥeḍ. Atan jmaɛ liman, jmaɛ liman, jmaɛ liman. Lukan ad d-yernu ukelyan akkagi am kunwi, Jmaɛ liman d ar d-ɣelqeɣ taḥanut ar d-ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Remḍan atan d Remḍan. Aseḥḥer ur seḥḥreɣ ara. Asma, mačči qqsen-k warẓaẓen ad terreḍ urfan ɣef yebẓaẓen. Ruḥeɣ-d kan ad awiɣ lfuḍa am tin i wwiɣ yumayen-a, d aya. Ini-d ad awiɣ lfuḍa, i wacimi tettezziḍ deg wawal, ma tebɣiḍ lfuḍa, ad k-tt-id-fkeɣ. Dayen, walaɣ-k-id deg wudem tetqellqeḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yellan. Iyya, efk-iyi-d lfuḍa ad ruḥeɣ. Wa Talǧu, wa Talǧu ddin. Ad iniɣ, lkettan-nni d-wwiɣ akkenni, yeɛǧeb-it lǧiratin. Ad wehment deg-s mi ara t-walint. Akka i ixeddem, akka i yettfeǧǧiǧ. Wellah ar ɛṭik ṣṣeḥḥa. Winna tsemmaḍ-as lkettan, winna isem-is tikellax. Ayen acu t-yuɣen? Yettfeǧǧiǧ akkagi. Swaswa yettfeǧǧiǧ. Winna tin ad t-yelsan, ad d-tban d tamɣart-nni yekfan ikcekcen si ddunit. Ẓḍam d-iniɣ. Alukan mačči d lɛib ad d-xiḍeɣ yes taserwalt. Aswa amek ara d-yeffeɣ. Xas xaḍ-it-id taserwalt, mačči d lɛib. Zdat ur yeɛǧib ara lkettan-nni, aql-i nniɣ-am d tisment yusment. I tqendurt-nni. Tiɛtiya ma ur teɛǧib ara dɣa tayi. Taqendurt tawraɣt, akken ad d-baneɣ am uṭaksi awraɣ. Ddiɣ-ak, ad lseɣ ayen ara yi-iɛeǧben, ayen ara yerren fell-i, yerna d labacer, tilawin akk ad lsent tiqendyar, ad sent-id-yernun zzin. Nekk ad lseɣ taqendurt i d-yesbanen d tamɣart-nni yekfan si ddunit. A Tehri titi, afaqeɣ-am tura. Ih, ṣafi tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ d tilemẓit, ini-d akkagi. Ziḍ amar ad kem-rreɣ ɣer tuggi, ma tewwiḍ. Ad kem-rreɣ tura ɣer dduḥ. Mazal-ikem di tuttalt. Ih, d tamɣart i telliḍ, ad teqqimeḍ d tamɣart. Ih, teɣliḍ tura dinna ddunit. Nniɣ-ak ur tt-ttlusuɣ ara, ur tt-ttlusuɣ ara. Dɣa ur tt-ttlus ara. D nekkini i iḍelmen imi d-uɣeɣ. Ijerbuben-agi yettawiḍ ula wumi-ten. Fakeɣ tura iceṭṭiḍen-nni. Ruḥ meqqar, rreɣ tasali tura, heggi-yas akken ad ɣ-tt-id-tṣebbeḍ. Qrib ad yedden. Ala d-yettaru yimi waman. Akka i tleɛɛeb gar wul-iw, akka, akka. Xas ur d-yettaru ara yimi-k ihi aman. Imi akken ffɣeɣ seg yelli-nni ɣer tǧiratin, ad s-ttwerriɣ lkettan-nni yettfeǧǧiǧen. Ǧǧiɣ tasa-nni di tqedduḥt. Mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-d amcic-nni imceḥ cclaɣem-is, yečča-tt. Ah, ad kem-yexḍa Rebbi a Lǧudit, tqeḍ-iyi. Ṣafi tura kan tettuɣal d lɛada. Ad tuẓumeḍ deg uzal ad rnuɣ deg yiḍ. Yečča-tt, acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ? Ah, iɣ temsefhameḍ, temsefhameḍ kemm akked umcic-nni aql-i nniɣ-am. Asnulfu tura ajdid, zik ttemsefhameɣ akked lɛibad fell-ak, tura ttemsefhameɣ akked yimcac. D acu i tḥesbeḍ? Drewceɣ, txeṭṭxeɣ, heddreɣ d yimcac. Ih, ad m-d-iniɣ tura deg uxxam-agi, ad awiɣ axir amcic-nni wala kemmini. Xersum meqqar amcic-nni yesses, yessusum. Ih, dɣa d amcic i k-yečča, ṣaḥḥa taɛebbuḍt-is. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa, ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Ruḥ, ad isdegdeg Rebbi iɣsan-im a Lǧudit. Slama-inu, ur ttekkaɣ ara. Ad isqecqec Rebbi iɣsan-im, ad yernu, ad isqecqec iẓerman-im. Cafuɛa-m. Aql-i nniɣ-am, teskuferḍ-iyi. Ya Rebbi, ṣaḥḥa. Atan sɛerqeɣ ula d acu ara nexdem, ha? Ɛerqent-aɣ. Ah, buha lmumnin, tenɣa-yi Lǧudit. Amcic tesserwa-t, ma d nekkini tettqecqic-iyi si laẓ. Tura cwiya ara sxedmeɣ, ara ččeɣ. Ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz, yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz, ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. ssneɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Ger iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-ines d lexṣem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d umdebbaz, čaqlala d umdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi.